Allahu Ekber. Semiallahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ol deyince olduran, gönüllerimizi imanla dolduran Yüce Allah'ım. Bizler senin rızan için cihanda adaleti hakim kılmak üzere yola çıktık. Bizleri muzaffer eyle ya Rabbi. Amin. Bizi zalimlere mağlup, mazlumlara mahcup eyleme ya Rabbi. Amin. Yel ayaklı atlarımızın nalları sürçmesin ya Rabbi. Amin. Zağlı gök pusatlarımız kertilmesin ya Rabbi. Amin. İmanımız kat kat zırhımız olsun ya Rabbi. Amin. Dualarımızı adı görklü Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa hürmetine kabul eyle ya Rabbi. Amin. El Fatiha. Allah kabul etsin.